Ta sinti mi hopi satisfecho. E ta un gran, gran apertura, un momento inolvidabel pa e bario di Noord. Masha pabien na e bario di Noord cu e edificio multifuncional aki. E trabou ta pa e servicio semper bay vlot, pa yuda bin cu ideanan nobo, innovativo, semper keda mehora unda cu por. Y keda siña y keda siña semper con nan nobo. Hopi bon mes. Awor tardi mi a bisa mi señora, bo sa kiko dòt di siman kaba nos tin e bai habrimento di e lugá akinan, paso ta di nos e ta. Awe promé bia mi a drenta aki den, pero e tabata tremendo i ademas esun ku a impreshoná mi mas ta e kas di Titi, paso Titi ta nos bisiña na Alto Vista. Nos tur ta famia Nort, su yu ta e manager di e lugá aki, masha tremendo mes nos a keda. E ta algu nobo nobo. Nunca nos no a pensa riba esey, pero e ta tremendo, e ta tremendo. Anto mi ta kere cu e ta bay funciona masha bon mes, pasobra tur bario ta haye, no? Ami anto y mi famianan ta hopi orguyoso cu e lugar akinan. Hopi bunita y mi ta contento cu el a wordo dedica na Titi, cu e ta yama Cas di Titi. Pabia akinan mi a paga. Awa mi nietonan tambe a bini buska nan AZV kaart, si, nos a hasi uso di dje kaba. Hopi bunita, hopi dushi, hopi bon. Mi ta masha kontento ku nos prome minister, e ta semper stima den mi famia i lo nos sigui stima e gobièrnu aki. Pa nos ku ta forma parti di un fundashon di rastro, Nos, mi ke men Edmond T. Hut, Elvis Tromp y mi persona, pa nos ta un honor pa wordo pidi pa tene un exhibicion chikito na apertura di MFA Noord. Y gustosamente nos a coopera cu e peticion pa tene un exposicion aki den y tur hende por wak e resultado. Nos a trece obranan cu nos a yegi participa cu nan caba den exposicion rond Aruba, Corsou y Boneiro y esaki ta e resultado. Nos a cuminsa mane dos tres aña pasa trahando riba full e proyecto di MFA, no Noord solamente pero otro cinconan tambe, total cinco, anto no ya e tabata un proceso hopi largo, el a tarda un tiki mas cu nos tabata kier pero awo kinana mi tin un siman ta trahando akinana mes organisando e opening y e ta gewoon hopi great pa wak con e pueblo di Noord a ricibi e MFA. Tin hopi instancianan ya ta usando e caba, hopi hasta ministerat ta tuma lugar akinanan. Dus e ta canando bon, e ta bezig ta voldoet na locual nos ta verwacht, caminda cu pueblo di Noord ta usa e facilidad aki pa tur soorte di ya evenement, reunion, actividad etc. Etc. Dus e ta hopi great pa wak un co cu tabata riba papel dos tres aña pasa y awokinana bo ta wak e, bo ta make mey.